My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msonkhamanja Ccap, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja Ccap, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Thank you. Golera Paloma Moto 12 verse 1 to 2, number 168, chipangano chatsopano. Kudzipereka nsembe kwa Mulungu. Chifukwa chake ndikupemphani inu abale mwazifundo za Mulungu kuti mupereke matupi anu nsembe ya moyo, yopatulika, yokondweretsa Mulungu, ndiko kupembedza kwanu koyenera. Verse 2, ndipo musafanizidwe ndi makhalidwe apasi pano, koma mukhale osandulika mwakukonzanso kwa mtima wanu, kuti mukazindikire chimene chili chifuno cha Mulungu chabwino ndi chokondweretsa ndi changwiro. Amen. Mau achiwiri tuwerenge pa Luka moto 22 verse 39. Luka moto 22 verse 39, tsamba 94, chipangano chatsopano. Yesu mgetsemani. Yesu mgetsemani. Luka 22 verse 39 kulekeza lekeze verse 50. Ndipo iye anatuluka napita monga adafochita ku Pilastona, ndi ophunzira anamutsata iye. Ndipo fika pomwepo anati kwa iwo, pempherani kuti mungalowe mkuyesedwa. Ndipo anapatukana nawo kutalika kwache ngati kuponya mwala, nagwa pansi napemphera, nati, Atate, mukafuna inu chotsani chikho ichi pa ine, koma sikufuna kwanga ayi, koma kwanu kuchitike. Ndipo anamuonekera iye mngelo wakumwamba namlimbitsa iye. Ndipo pokhala iye mchipsinjo mtima anapemphera kolimba koposa ndithu kuta lake linakhala ngati madontho akula mwazi ali nkugwa pansi. Ndipo pamene ananyamuka pakupemphera anadza kwa ophunzira nawawuza ali mtulo, nawapeza ali mtulo ndi chisoni. Ndipo anati kwa iwo, mugoneranji? Ukani, pempherani kuti mungalowe mkuyesedwa. Pamene iye anali chilankhulire, taonani khamu la anthu, ndipo iye wotchedwa Yudasi, mmodzi wa khamu wa khumi ndi awiriwo, anawatsogolera nayandikira Yesu kumsopsona iye. Koma Yesu anati kwa iye, Yudasi, uli kupereka mwana wa munthu ndi chipsopsono kodi? Ndi pamene iwo akumzinga iye anaona chimene chiti chichitike, anati, Ambuye, tidzakantha ndi lupanga kodi? Ndipo wina wa iwo anakantha kapolo wa mkulu wa nsembe, namdula khutu lake lamanja. Koma Yesu anayankha nati, lolani kufikira kumene. Ndipo anakhudza khutu lake namchiritsa. Amen. Tipemphere. Awa ndiwo mawu otisunga pokhala ndi moyo ife, ndipo ndi mawuwa zinthu zathu zidzasintha, chifukwa mawu anu ali nkuthekera kotisintha. Lolani tsono muyankhule monga mufunira mu dzina la Yesu. Amen. Pa mawu awa ndinaona menenso alembera mchizungu pa Roma 12 verse mama verse 2 atsimikiza motere, do not conform to the pattern of this world,
do not conform to the pattern of this world. Awa ndi malangizo kuti musafanizidwe nawo makhalidwe apasi pano. Kunena kwina, pasi pano pali ndi pattern yake. There is a pattern for this world. Ndipo langizo likubwera chifukwa pattern ilipo kale. Ndipo langizo likuti do not conform to that pattern. Osati kuti inu yomuyambitsa pattern ya pasi pano ilipo kale, koma inu musafanizidwe nawo makhalidwe amene alipo kalewo, amene dziko lili nawo kale. Akamabadwa anthu amabadwa nkumalandiridwa ndi zoyipa, kumalandiridwa ndi zimene dziko limachita. Akamabadwa munthu kutukwana kumamuchita welcome, amapeza kutukwana kulipo kale. Akamabadwa munthu amapeza miseche ili kale intact. Ndipo akamabadwa munthu savuti kudzayambitsa miseche ayi. Iweyo sukhala pioneer, sukhala wodzayambitsa zinthu ayi. Umapeza miseche ilipo kale. You just conform to the pattern. Akamabadwa munthu amapeza kuba kuli kale kokhazikika tayale paliponse. Ndondomeko zonse zakabedwe, ngodya zonse zinayi za dziko zili kale mkuba kokhazikika. Akamabadwa munthu amalandiridwa ndi kubako, ndipo zimamtengera kuti iyeyo angogwera mu pattern ya kubako. Akamabadwa munthu amakupeza kuyenda maliseche kuchitika kale moyo uno. Ndipo akamabadwa munthu amapeza mtundu uliwonse wa choyipa chimene mukhoza otchula chilipo kale. Ndifake langizo lubwera kwa munthu amene zinthu ziwazipeza. Ndipo Paulo kumpingo wa kwa Roma akuti musafanizidwe nawo makhalidwe apasi pano alipo kale. Do not conform to the pattern of this world. Musafanizidwe nawo makhalidwe apasi pano. Ndi zinthu zimene zilipo amabadwa anu kudzazisiya. Kunena kwina ndizotheka kumakhala pasi pomwepo osachita conform to the pattern of the world. Kunena kwina Mulungu ngokonzeka kumthandiza munthu kuti akhoza kukhala mdziko la uchimo, iye nkukhala mmenemo bwinobwino. Kunena kwina tilibe excuse, tilibe chonena chakuti popeza ndali mdziko la uchimo nkadatani ndimene lumachita nawo zomwezo. Ayi, nonsenu mudawerenga kale za moyo wa Daniel amene ankakhala kwa Nebukadinezara pakati pa anthu ochita zoyipa. Ndipo kwa Nebukadinezara paja idafika nthawi yakuti tufuna anthu oranenepe amenewa tiwadyetse zakudya zakunyumba ya mfumu ndi umangudya chilichonse ndi zotsirika zomwe, akuti kuti anenepe adzagwire bwino ntchito zakudya zopanda mapemphero, zakudya zoperekedwa ku mafano, kudya kwa anthu osapemphera, kodya chilichonse ndi za Satana zomwe kuphatikiza ndi muja. Daniel adanena kuti ayi, ine sindikhoza kudya nawo chakudya cha mfumu. Nato otsogolerawo tsono nanga idzatani mfumu ngati inu simunenepa. Ndi muja Daniel adanena kuti ayi, konkuno tikhala zakudya wamba tikudya zimene siziononga chikumbu mtima chathu. Ndipo zomwezo tinenepa nazo mutisungire masiku omwewo amene yanena mfumuwo. Ngati ili kufuna anthu onenepa iwoona amene anenepe opanda kutsutsidwa ndi chikumbu mtima cha zakudya zonenepetsa, uwanenepa koma chikumbu mtima nkumakuthamangitsa chifukwa cha mmene udadanirana ndi Mulungu. Popeza zinthuzo, popeza kunenepako kudachitikadi, zinthuzo zidatheka uli nazo, koma chikumbu mtima chotitsutsa ife izi pa izi ayi. Ndiye Daniel akuti musatikolekole ndi zinthu zambiri zimene zidzathamangitsa chikumbu mtima chathu, mutisiye monga tililimu. Akafika masiku amene mfumu afuna anthu onenepa, mutitenge mkationetse kwa mfumu iye akaweruze. Pamene amakwana masiku pokawaonetsa anthu amene anenepa pagulu la anthu onenepa ndi osalala ndi oonekedwa bwino, ooneka bwino, Daniel adali pomwepo. Ameni. Sikuti kukongola kwathu
ndikufunika kwathu pamaso pa Mulungu ndi pamaso pa dziko zikhoza kulephereka chifukwa choti inuyo mwaligula dziko nkulikwatira kuti anthu akukondeni. Ayi, osakwatirana ndi dziko ayi kuti anthu akukondeni ayi, osakwatirana ndi anthu ochita zoyipa kuti akukondeni ayi, osadzipereka ku anthu tsono nzikhala bwanji kuti andikonde ntani pa ofesi pano ndizangoimba nawo nyimbo zomwezi, tsono ine nzikhala bwanji kuti andikonde wanthu mudzi muno ndizanguvina nawo gule imweyi, kuti ine nkhale bwino ndi wanthu wantani ndizingoyankhula nawo zimene amayankhula nawo iwowazi. Ayi, chisomo chakukondedwa chimachokera kwa Mulungu, osaopa ayi. Pali bwino chabwino osankha kuti adane nanu chifukwa inu simudavomere zimenezo, palibe kanthu mukhale. Koma pamene adakwanira masiku paja Daniel adaoneka kuti nayenso ngonenepa. Ameni. Koma wopanda chikumbu mtima chomutsutsa chifukwa sadadya zambirimbiri ndi zotsirika zomwe. Nifake instruction ikuti do not conform to the pattern of this world. Musatero ayi. Ndipo akuti ngati mkuteka akuti but be transformed by the renewing of the mind. Ngati mkuteka mukhale osintha kaganizidwe kanu osintha. Ndiye imeneyi mukhozi chula kuti be conformed to the pattern of the heaven. Do the opposite. Do the opposite. Do the opposite. Tsono aluyankha kuti tsono ife tisinthe maganizidwe athu tisafanizidwe nalo dziko lapansi. Mufuna kuti tsono mtani akuti kuti mukwanitse kuyesa chifuniro cha Mulungu. Chifuniro cha Mulungu mudzakwanitsa kuchiyesa nkuchidziwa. Ndimene alembera atu m'Baibulo moja akuti pamafunika tu munthu akabadwa ayambe kumakula mundondomeko zochidziwa chifuniro cha Mulungu. Adzachiyesa bwanji munthu chifuniro cha Mulungu pamene wasintha kaganizidwe ndi kuleka kuganiza mofanana ndi mmene dziko liganizira. Sangayese chifuniro cha Mulungu munthu politsata dziko osatheka. Ayi, fo Mulungu satsata dziko. Ayi, satsata dziko. Tsono aliyese amene akhoza kufuna udziwa kuti Mulungu alufunanji ndi aserekeze umalitsata m'mapazi dziko. Sachidziwa chifuniro cha Mulungu ayi, chifukwa dziko lili nkuchita kwake. Ndikuti afuna nene chiyani? Number 1, kuonetsa kuti chifuniro cha Mulungu chimatha kuyesedwa. God's will can be tested. Chifuniro cha Mulungu chimatha kuyesedwa. Munthu ali nkuthekera kuti akhozoyesa kuti achidziwe chifuniro cha Mulungu, kuchichita test, kudziwa kuti kodi chifuniro cha Mulungu kapena yayi. Nzotheka kutero. Koma akhozochita bwanji munthu kuti mpaka nafike poyesa chikhulupiriro cha Mulungu nachidziwa kuti ndichi pokhapokha kuganiza kwake kuti asintha. Pakhale kusintha kwa mtima. Kusintha kwa mtima kudzathandiza kuti mulowe mulabu mosavuta ndi kuchidziwa chifuniro chimene Mulungu ali nacho. Mpokhapokhapo ngati munthu atasintha natenga maganizidwe ake kwalumikizitsa nkumwamba ndi pamene akhozodziwa chifuniro cha Mulungu. Tsono ife tifuna kukhala case study. Ndani nanga m'Baibulomu amene adakwanitsa kuchiyesa chifuniro cha Mulungu nanga chimayesedwa motani? Ndi pamene tinawerengera paja Luka 22 verse 39 kulekeza 50. Nyengo ino ya Pasaka tikuona Ambuye Yesu ngati chitsanzo chathu chakusintha kwa mtima ndi kusintha kwa kaganizidwe. Kuganiza kwasiyana ndi mmene dziko liganizira. Number 1, cholinga cha Mulungu kwa ifeyo tosefe nkuti tizigonjetsa mayesero ndi mapemphero. Ndipo cholinga cha Mulungu pa moyo wathu sugonjetsa mayesero pochita nkhondo ndi thupi. Pakuti kulimbana kwathu sitilimbana nawo mwazi ndi thupi, koma maukulu ndi maulamuliro achiyamdima choyipa. Ndipo ngati simulowa mdziko la uzimu ndi kuchita nkhondo pogwiritsa ntchito mapemphero, sitingathe kugonjetsa ndipo sitingathe kufikira pa chifuniro cha Mulungu. Ndifaka alutani Yesu pa Luka chapter 22
akuwapempha ophunzira wake polowa mu Getsemani kuti mupemphere ndine. Amen. Mupemphere ndine. Mupemphere ndine. Ndipo atalowa mu Getsemani, Yesu alikuwauza pempherani. Pempherani. Anyamata inu pempherani. Ndiye ali kupita patsogolo, ali kugwa pasi, ali kupemphera, alubwera kudzapeza agona. Kudzapeza agona. Osati chifukwa ngotalo pai. Ayi. Koma ndi wozingidwa ndi chimene dziko limakhala. Ndi wozingidwa ndi chimene dziko limakhala. Ndipo chimene dziko limakhala sichingachititse kuti ife tichite chifuniro cha Mulungu ayi. Chifukwa anyamatawa awakutsogolo kukubwera chinthu. Koma chinthucho yo abwezera. Abwezera monga dziko limabwezera. Dziko limayankha popanda mapemphero. Akakutema iweso tenga chako chigwanda alitema basi. Dziko limayankha sidikira pamapemphero. Akataya ndalama munthu tola bola asadziutotola ndiwo. Dziko siligwiritsa ntchito mapemphero pochita zinthu ayi. Ndipo dziko limachita zinthu olopopanda mapemphero. Galimoto khosi cha ublantayo kufika kukalonga opanda mapemphero. Bola ngati adathira mafiwero. Dziko limati pita ku filling station uthira mafiwero ngati ufuna galimoto iyende basi. Sikuti dziko ndi kupemphera ndi zinthu zoyendera limodzi ayi. Yekhayo amene adasintha kaganizidwe kake. Dziko limati ludola malungo tenga ujene lawo umwe pakwana. Inu ndi uja mmati Ambuye mundichiritse malungo kenaka mumwala ayo chifukwa chakuti mtima wanu mausintha. Kaganizidwe kanu tsopano sikonga ngati ka dziko. Dziko limati okay muli njala tengani sima muje basi. Olo mtapandu upemphera poje sima mukhuta. Suri simukhuta ifale simudapemphera. Ndifako yankhula uja na kuti do not be conformed by the pattern of the world. Chifukwa dziko limachita zinthu zake bwinobwino silifuna so Mulungu pozichita zinthu zwayi. Koma matsiriziro ake ndi chionongeko yoka. Yesu akuti anyamata inu pempherani ndine. Ndipo anyamatawo adakana pemphera. Koma sipadapite nthawi mukawerenga muchitena werengera muja akuti taonani ali chiyankhulire iye atawapeza kugona onani akumgwirawo adafika. Ndipo mwepo ndi pamene ophunzira Ambuye Yesu akuti koda Ambuye tikanthe ndi lupanga. Mwaliona dziko tikanthe ndi lupanga. Chifukwa kusapemphera kulikonse ndiko kukonzekera kumenya nkhondo ndi manja. Kusapemphera ndikukonzekera kwabwino kwamathana nazo zinthu kuthupi. Ndipo anthu onse amene amathana nazo zinthu kuthupi zimawatha iwowo kumapeto. Ukafala sapato nkumayenda zaka nkumatha sapatayo imatha chifukwa imakhala yolimbana ndi miyala basi. Chilichonse cholimbana nacho kuthupi chimatha iwe wemwe nyengo yake imakwana kuti uti. Ndi muja anthu odziuyankhula numalimbana ndi anzawo poyankhula adatha. Kuyankhula kwawo komweko kudawachepetsa. Kuyankhula kwawo komweko kudayambitsira maudani. Kuyankhula kwawo komweko kudachiritsa kuti anthu asamadalireso. Kuyankhula kwawo komweko kudachiritsa kuti anthu asamakhulupirireso. Kuyankhula kwawo komweko kudachiritsa kuti anthu azaseka zili chinchitsiro. Chilichonse chochichita kuthupi ukatha kuchichita chimabwera kudzatsiriza mwini wake. Ndifake sapato imatha kupazi mukamayenda naye chifukwa imalimbana ndi miyala. Ndifake Yesu akuti pempherani. Ndipo anyamatawo poti sadapemphere akubwera kudzamugwira Yesu akuti kodi tikanthe ndi lupanga. Yesu asadayankhe kuti iye kanthani ndi lupanga kapena msakanthe adula kale khutu la munthu. Ndipo Yesu okhala wamaganizidwe a zinthu zakumwamba amene ndi wotsogolera transformation mindset change. Dziko limaweluza motani. Dziko limatibwezera mtima utsike. Asakuyese ngati ulibe mphamvu. Angakuyese ngati ulibe pakamwa bwezera. Angamakuganizire kuti ndiwe wopusa. Amene aja ngopusa olokwanyoza sayankha. Angadzapitirize kuchita mwano bwezera. Yesu akuti bwezani malupanga anu mchimake pakuti simukhoza kutero. Ndi ali kutenga khutu
la munthu uyo nkulibwezeretsa pa malo ake. Ndimene transformation imachitikira. Imasiyana ndi chiweruzo cha dziko. Sikophweka kukhala mmoyo omasiyana ndi mmene dziko limachitira ayi. Sikophweka ndi pamene padagona mphamvu ya Chikhristu. Ndi pamene padagona mphamvu ya Chikhristu. Atanditibula pa form 1 ndidati ndikadzafika form 2 ndidzateteza mwana wa form 1 chifukwa ine ngopemphera. Ndipo akadzango ndisankha udindo ndidzagwira ntchito yoteteza mwana wa form 1 tizi pasale masondo school idzache pa mphamvu m'manja mwangamu sidzatheka. Ndiye nditasankhidwa kukhala head prefect aliyense otiza mwana wa form 1 ndimakampereka mamuchotsa sukulu chifukwa ine mtima wanga unkaloza kumeneko kubweretsa kusintha. Ndiye ndafuna ndikhale mbali imodzi ya kusintha kumene ndimakufuna nditakuona chifukwa ndidamenyedwa popanda chifukwa chondimenyera. Ati chifukwa ndidzamba form 1 ndizakwana zifukwa zoti ndimenyedwe. Kumandimenyera ku hostel, kwandimenyera pa bedi, kwandimenyera ku dining, kundiuza kuti ndithamange ndikhale number 2 ndili ndekha. Thamanga pita uko iye wayima kuno. Kundiuza kuti kabwera pobwera ukhale number 2 koma chonsecho kulibe munthu wina. Munthu adachita zimenezoyo mpaka na lero pogwira alibe. Zina zimene timachita sitidziwa, timaona ngati kuti tulanga wanthu. Ena anthu amene timalanga ndi anthu amene ali ndi ma connections ndi Mulungu. Ndipo Mulungu sangakusiyeni kukhala chete mumalanga anthu amtundu ngati umenewa. Ndi munthu amene alipo koma alibe chilichonse amangomba dzipopa basi. Chifukwa pali zina pozichita zimaoneka ngati zamphamvu. Ndimuchadayankhulira mnaliki akuti kandi mnaliki ngati semasalima kuti njira ya mnyamata imaoneka ngati ya mphamvu. Ndipo pochichita chinthu chamachichita modzipereka koma ili njira yachiwonongeko. Sizoona nkomwe. Yesu nthawi imene ophunzira wake ali kubwezera podula khutu la munthu, the transformed heart ikutenga khutu lija for restoration nulibwezeretsa pa munthu ochotsedwa khutuli. Kumabwezeretsa khutu la munthu amene obwera kudzaononga moyo wake. Sizophweka ayi. Sizophweka. Ine nkadati tisamanene kuti nkophweka kuyenda ndi Yesu koma kuti ndizotheka. Osati kuti ndizophweka. Sikophweka kukhala mkhristu koma kuti ndizotheka. Ndifake timasonkhana kuti tizilimbikitsana. Ndifake timasonkhana kuti tisipatsana mphamvu. Tiyeni tikayese kukhala ndi moyo wosiyana ndi zimene dziko limakhala. M'maso mwa dziko ngati ine ndili ndi njala ndipo chakudya mpang'ono ndiyenera ndidyere kuseri kwa chitseko. Osatudyera mbali mwa msewu ayi. Chifukwa kumana nkubisa. Osadyera poyera chakudya choti mpang'ono. Ndipo dzinja lino anthu sayala chikumba panja nkumadya sima ayi. Amadyera kuchipinda. Nkutseka nkutenga makiyi nkuyika mthumba. Akatha kudya nkutsakula. Chifukwa kuti mdzinja kuli njala. Kumana nkubisa angandione wanthu sungadyere mbali mwa msewu. Nthawi ya njala ngati ino ufa tumayanike kuseri kwa bedi kuchipinda kuti tsono buma bwanji ufa popanda dzuwa. Ati ufa bwa dzinja sayanika panja. Umadzanguzo opempha wangono kupemphako koma chisisi chake ufa bwa dzinja yanika ni mnyumba kabiseni kuchipinda ifa pa balasa pamatubwera alendo. Ndi mmene dziko limaganiziradi. Ndipo ngati ife tifanana ndi dziko ndimene mujadayankhulirapo Yesu akuti ngati chilungamo chanu sichisiyana ndi chilungamo cha mfarisi mulibe cholowa ufumu wakumwamba. Chifukwa mfarisi na Yesu chilungamo ali nacho koma chilungamo chake chimafanana ndi zochita za dziko. Kwa chilungamo chanu posi chilungamo cha mfarisi. Nthawi imene anthu akhosi onena kuti ndi mmene anamuyankhulira timatayimirira amugwira pa khosi. Tadabwa kuti sadayimirire. Tadabwa kuti sadagwire pa khosi pa munthu. Ndi uja wanthu kunja amakati obambo ndinu munthu wabwino mwatilimbikitsa. Zikomo kwambiri tinanu limodzi Mulungu akusungeni. Ndi mmene anakuchitira na anzanu aja. Timatinu muvula malaya. Koma inu malaya simudavule. Amen.
chifukwa munthu uyu wasankha kukhala moyo wasiyana ndi zimene dziko limakhala. Nthawi imene munthu aonena kuti mdziko mkatere ndiko kuti monga ndinena nkhani yache kuyende kuti ndidye bona ine ndikhale ndi moyo ndisinenepa chigulu chuluwonda anthu azidabwanane kuti banje yawo nenepa. Koma maganizidwe osintha amati pali bwino tifere limodzi ndi njala. Pamene ine ndaluma kanthu uyunso alume kanthu. Ndi maganizidwe osiyana ndi mene dziko limaganizira. Dziko limati pamene ine ndakwera basi bola ine ndapeza mwayi okhala pa mpando bola ndakwera mbasimu. Koma kumwamba kumati yang'ana pansi ndani watsala. Ndi mujuma dzambone chifukwa chako. Nkuona kuti wina watsalayi ngoyenera akadaka kafikira pa diripi kwa muzusento. Ndi umadzauza anoke basi kuti imani. Ndinero mabasa akale chapachikwe masuwano kuli basi zambirimbiri. Ndi umadzati ine nditsike mutenge awa. Ndi muja ukafika pa chipatala umadzati ngakhale ndili pa nambala 1 koma matenda yawo abwere kutsogolo ine ndikhala kumbuyo. Sizongochita wamba ndo yankhulaza mpaka na maganizidwe a munthu atatani atasintha. Ndinapita shopu ina pachisanu mtaunimu ili musimoyi amasana musimoyi mtauni momwemo musimo. Ndakhala pa mzere nagula kanthu kakang'ono kamodzi koma munthu wina anali majumba awiri oyenera kumana nditera wapatiru weniweni otampatsa ndalama zenizeni. Ine nali kanthu kamodzi kenikeni m'manja nakhala kumbuyo ndipo sikuti navala kolalayi. Koma mayi wina wachitsikana kutsogolo kunandidziwa. Sindimudziwa kaya mpingo uno alese ndimamdziwa. Koma kaya ndi wa Pony Line Church kaya ndi kumpingo kwina kumeda khalako kaya amangondidziwa. Anauza mzaka kuti abusa munthu wachoka kutsogolo nkukakhala kumbuyo kumene naline. Ndikunena abusa kakhaleni kutsogoloko. Munthu ndili nkanthu kamodzi iye inde amene ali nkatundu oyenera kumana ndi ogulitsa. Ndikane sindimulimbikitsa. Ambiri ngoyipa omwewa mbusa alibe naye ntchito ndipo ndi mzawo akhoza kumpaka somato pamene angathere. Uyu ngati waona kuti paima mneneri amene amayankhula m'malo mwa Mulungu ulemu wake wina nsawunyozi. Ndinavomera kukhala kutsogolo koma othedwa kuyesera kuti ndimudziwe. Tsono mbusa sayang'anitsitsa nkhope zazimayi sindikadatha kuti ntere ndikayang'ane bwinobwino kuti ndidziwe kuti ndani. Koma ndinanguti Ambuye popeza mumudziwa munthu yakhale wodala. Munthu uyu mumuchitire zinthu. Wasankha kukhala kumbuyo m'malo mwanga mumuyike kutsogolo pa zinthu zambiri. Akazione zabwino yekha angakhala tapandudziwa kuti ine ndampempherera. Nditagula kanthuko ndangotsanzika nkumatuluka koma ndi chimwemwe chachikulu. Fanira kumana ndi munthu amene kaganizidwe kake nkosintha. Ameni. Ine nkadati toonani mmene achitira Yesu nthawi yotema iye ndiye nthawi yobwezeretsa khutu. Nthawi yakuti tigone pakabwera mavuto tithana nazo ndi manja ndi nthawi imene ati tipemphere. Ndipo pamapeto azonse Mulungu pamawu awa ali kulimbikitsa chikhulupiriro chathu kuti popeza tidamkhulupirira iye tisafanane kachitidwe kathu ndi mmene dziko litani lichitira. Inunso muli ndi umboni mwadutsa mwambiri ndipo tsiku limene mudayerekeza kuchita mofanana nkumwamba mudamva ukoma mu mtima. Nthawi imene mudachitapo mosiyana ndi mmene dziko limachitira. Ngakhale kuti anthu ife tosefe ndife ofoka sindiye kuti ndife olungama pa chilichonse Mulungu akadatilungamitsa. Koma tsiku limene mudayesapo kuchita chilungamo mudamva ufulu mu mtima mwanu. Ndipo tsiku limenelo mudaona kuti ndachita kanthu kabwino. Chifukwa wonse amene amachita mofanana ndi kusintha kwa mtima
amayamba kuchidziwa chifuniro cha Mulungu. Labu yoyesera chifuniro cha Mulungu ndi nthawi imene mtima wathu uli kuchita mosiyana, ndipo tili kuchita mosiyana ndi mmene dziko lidakonzera pakuchita zinthu. Pamenepo timayamba kumva ufulu. Ndifake inu mudziwa pamene ndikutsiriza za munthu amene ankapita ku kachisi wopemphera, ndipo adapeza munthu wovulala pakati pa Yerusalemu ndi Damasiko. Ndipo naona kuti ndachedwa, naona kuti chipembedzo ndikukatsogolera ndine, ndipo adangomudutsa. Nazindikiranso sakuti achifwamba amene avulaza iyeyi akhoza kukhala kuti mwina akadali pa chilepa. Ndiye kaganizidwe kamene dziko limaganiza. Sitingathe kufikira pa chifuniro cha Mulungu pomaganiza monga mmene dziko liganizirayi. Tidzakhala ordinary, ndipo tidzakhala ofanana ndi dzikolo, ndipo tidzathera limodzi opanda umboni. Koma Bible limanena za Msamariya wina amene ankangodutsanso pa njira yomweyo. Ndipo Bible limati onani Msamariyayi adayimitsa nyama yake natsika pa bolo. Anga ngati kuti sali kudziwa kuti ovulalayi omuvulazawo akhoza kukhala kuti ali pa chilepa. Koma maganizidwe osintha adamuchititsa kudziwa kuti chifukwa cha munthu wovulala amene sangathe kudzithandiza yekha, chibwere chobweracho, ndiye iye adatsika pa bolo nayamba kuthandiza. Ndiye ine ndimati Mulungu ngati ovulaza munthu yadali pa chilepa adatumiza angelo ankhondo nukagwira manja ya ovulazawo kuti asatuluke pa chilepa, chifukwa papezeka munthu othandiza. Mulungu sanguyimirira chabechabe, amayimirira akaona munthu wina wadzichita riski nadziwa kuti anthu ayenera kuwathandiza ndi awa, anthu ayenera kuwayikira zinthu zabwino ndi awa. Ndiyene ndimaona ngati Mulungu adayika chitetezo nkukagwira manja awa anthu ovulaza munthu muserekeze tuluka pa chilepano, chifukwa kwabwera anthu amene ife timafuna, amene kaganizidwe kawo nkosintha, saganiza monga dziko liganizira. Ndi muja adamuthandiza kumtenga upita naye ku chipatala, nkwauza ana ake achipatala kuti mukakandalama ndi aka koyambira, ngati patakhala zina zachisamaliro cha iyeyi kuphatikizapo mamiruzi ndi zina, mundilembere ine invoice. Pobwerera ndilupitako ndidzatani ine ndidzalipira. Anthu otera akhoza kwangu khala chikalire ngati Mulungu osachitira kanthu. Ayi. Ndiye ine ndimaona ngati Mulungu ankachereza angelo amachereza kuti upite ukanena ali iyi kutuluka tu bjene biru tokuti akalipira. Tiye kampeze koma amakhalako, mpatseni malawasi, mpatseni workshop, mpatseni moyo utali, mpatseni zinthu, mpatseni chimanga kumunda, mpatseni chakuti azikumbuka ulipirira wanthu ovulala. Ameni. Pena ife sitidziwa kuti chimene ali kutitanira Mulungu kuti tizifanana naye afuna kuti ayambe matidalitsa. Ndiye timaganiza kuti ine ndikalimbikira pazanga kumadya zangazo nudziteteza ndikudzipangira security ndekha, wasedziwa tiponyana ndi security imene Mulungu ali nayo pa wanthu amene amadzichita riski. Ndizovuta, koma Mulungu atithandize kutsakula maso athu nationetsera ubwino wake. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja Ccap. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.